Nokos. Diningani. May muro amin na nagbubunot. Madali na nito per matapos. Naghimo kami improvise na kagudan. Sa wakas at matapos na rin. Pok. Ang ini nakagudan. Sa improvise na kagudan. Linumpan. Sabay himo. Sin kutsara. Ay. Na, dali na matapos. Verde. Opa gel. Improvise na kutsara. Yan, linan mo. Para mo yung ulan. Ipis dyan pagyapon. Alright. Yung Ulog. yung sibuyas sili. Yun o. Kabulo. Yeah, kay catching cook baga. Next na. Hello. Alright. Maladkad na guys ang adobo namin. Adobo sa lunok. Yun na. Yun. Bakit mo magpabili naman sa bato? Agad. Baho.